Ymlaeniwch y cymysgydd. A gafaelwch mewn chwisg. Da ni wedi cyrraedd pen draw'r popdy. Ac am daith, mae toes di codi, mae toes di cwmpo. A fi'n credu bod dal peth dan yn esgyd i. Dyma Morfydd y Popydd. Hi sy'n rhoi'r dull fewn i'r hydyll. Y pro fewn i profi, y neis fewn i eisyn. Oce, dyna ddigon. Mae'r tensiwn yn dderwedig. Croeso i ffeinal Cegin Saffwr. Dyma'r sialans ola. Fi'n gwybod. Fi'n teimlo'n eitha drist i fod yn onest. Fi wir yn mynd i weld eisiau'r holl drits. Maen nhw'n blasu yn lush, hyd yn oed os fi'n colli. Dwi'n mynd i golli'r treats hefyd. Ond mae Morfydd wedi bod yn athrawes mor dda do. Fantastic. Fel o ti'n gweud, Lea, ein sialens ola ni, gobeithio fydd hi'n gosod her ddigon hawdd i fi gael syrenu. Ond yn bwysicach, gobeithio fydd o'n blasus. Croeso nôl i'r gegin Lea Owain am eich her olaf. Chi'n mynd i golli fi? Wrth gwrs ni'n mynd i golli ti. Dan! Ni'n mynd i golli dy gecs di. Heddiw, dwi moyn i chi ginio hot cross buns gyda oren a lligeiron. Lligeiron. Ia, beth yna? Cranberries, fe? O! Beth yw'r cam cyntaf? Oh, waw! Mae lot o game! Mae nhw dreithawd yma fa? Falle hwn yw'r her anoddach chi wedi cael mor belled. O'n i'n meddwl bod angen gorffen gyda her anodd, felly dyma ni. Darllenwch yr receit yn fanol. A peidiwch rhoi popeth mewn yr un pryd. Wel, pobi look. Ni di wneud 10 cegin saffwr na'n tro cyntaf i fi feddwl hwnna. Fi'n joio pun. Yn enwedig pan fi'n pobi buns! OK. Rhowch y croen, oren mewn powlen a'i roi i'r ochr. Gretio. Ydyn. Gret. Okay. Ia? Gret. Amdani, pobi lwc. Y cam nesaf yw i gael sydd hanner oren, a wedyn ni moyn ychwanegu hwnna mewn i bowlen arall. Y cam nesaf yw ni moyn socio'r lligeiron gyda'r dŵr berwedig a'r sydd oren hefyd. A chofiwch bawb i fod yn ofalus efo dŵr berwedig. Ella gofynnwch chi oedolyn. Tolltwch y llath mewn i sosban. Ychwanegwch y menyn a chynheswch dros res isel a'i droi yn achlysurol. Mae bron o toddi'n barod. O, dwi'n licio cracio wyd. Y cam nesaf yw ni moyn ychwanegu'r cynhwysion sych, felly mae dan ni'r blawd, y burym, yr siwgr a'r halen, felly... Blawd. Dwi'n licio hyn. Just taflu fo dim i mewn. Un llwy fach o halan. Beth sy'n bwysig fan hyn yw bod chi'n gwahanu'r burym a'r halen, felly bod nhw ddim yn cyffwrdd ei gilydd. O, Fos fan nhw'n dod mlaen. So nhw'n dod mlaen. dwi'n cysau. Ti fyna a ti fyna. Achos mae hwnna'n gallu effeithio i'r bara godi, felly os chi'n gallu gwahanu yr halen a'r burym. Morfydd, rhy hwyr eto. Felly, sa'i di rhoi'r halen i fewn eto. Felly, siwd ma gwahanu y burym a'r halen? Felly, ro burym i un ochr, a Fi di rhoi mewn i'r bowlen. OK, so ti eisiau rhoi'r halen mor bell i ffwrdd o'r burym a ti'n A gael. fi di rhoi'r burym yn y canol. A finna. Mae o'n gorchuddio o blawd ar y funud. OK, mae'r toes yn
Edrych fel toes! Yeah. Ni moyn dod â'r toes mas o'r bowlen a wedyn lledaenu'r blawd. A be ni'n neud nawr yw ni'n tyluno'r does am tua 5 munud. Mae yna bach o waith yn mynd mewn i hwn. A mae hwnna'n rhoi bach mwy o air yn y does wedyn. So un llaw tyluno a wedyn llaw arall. A sy'n just yn dod uwch ben. Da iawn, Liam. Mae gen ti rhythm da iawn nawr. Ti'n gallu gweld bod y toes yn dod at ei gilydd a dwi ddim mor lib. So mae'n ti'n edrych ywan. Fysa ni'n... Pwysio fo i ffwr, pwysio fo i ffwr, pwysio fo i ffwr. Y cam nesaf yw ni moyn rhoi'r toes yn y bowlen a wedyn ei orchuddio gyda'r bagiau profi hefyd. A dyna ni. Wedyn, barod i brofi. A wedyn barod i brofi. Am faint da ni'n profi? Ni moyn i nhw brofi am awr a maen nhw fod dyblu mewn seis. Cool. Felly dyna yw'r gobeth. Barod. Barod? Oedd hwnna'n siwrne. Ni dim ond hanner ffordd!